къастам бо хьуна, цундела ладегӀа ахь Нохчийчоь, нохчийн халкъ, массо а баланах, гӀайгӀанах юьхьӀаьржонех. Дала цкъа а ма гайта вай гӀали чохь, Нохчийчохь адамийн къоьлла доккху. Дала лардойла вай къам, вай боху массо а вочунах. ТӀебогӀуш болчу мархий баттахь ма хьегадехьа. Я АллахӀ, везан Дела, ахь элчан умматана совгӀатана белла хир болу эцу мархий беттан хьурмат йо, я АллахӀ, везан Дела. Я АллахӀ, везан Дела, эцу батти чохь долуш болчу Лайлатул-Къадр буьйсанна дуьхьа, я АллахӀ, везан Дела, ахь элчан умматана дина долу совгӀат санна, тӀебогӀуш болу мархий бутт тхуна паргӀат бахьийтахь, я АллахӀ, везан Дела. Я АллахӀ, везан Дела, хӀара тхуна тӀера сингаттам, бала, гӀайгӀа дӀа а яхь, я АллахӀ, везан Дела. Амма Рамадан бутт герга беача, бусалба вежарна а, йижарна а къинтӀера а ца довлуш, цаьрца хьагӀ-гамо а йолуш и тӀекхачийта, Делах кхоьруш ма дара шаьш чӀогӀа аьлла жоп делла-кх цо. Веза хилла волчу АллахӀан дуьхьа сайн къинтӀера довлар доьху ас шуьга массаьрга а, аша сайна тӀехь дерг аьлла гӀийбат динехь, доцург аьлла бухӀтан динехь, АллахӀан дуьхьа вай даггах къинтӀера девлла-кх шуна массарна а. Дала беркат тохьуш баийтийла хӀара тӀебогӀуш болу шахӀру Рамадан. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.